Bienvenue au Point du Feu pour écouter une légende abénaquise, Gluskabe et le vent géant. Bien avant que les rivières ne choisissent leur chemin et que les montagnes n'apprennent à se taire, le vent géant régnait sur le monde. Il hurlait le jour et nuit. Il arrachait les arbres, couchait les tipis, empêchait les enfants de jouer dehors, les anciens de parler et les chasseurs de suivre leurs pistes. Les humains vivaient courbés sous sa colère. Alors les peuples appelèrent Gluskabe, Gluskabe le transformateur, celui qui écoute les battements du monde. Une nuit, il se leva. Il prit son bâton ancien. Il enfila son manteau et sans colère, sans peur, il s'engagea dans la tempête. Le vent le frappait, les branches volaient autour de lui, la pluie lui fouettait son visage, mais Gluskabe avançait, encore et encore et encore. Après une longue marche ayant lutté contre le vent, et la pluie lui fouettait son visage et son corps, Gluskabe arrivait devant une immense falaise fendue, comme une bouche ouverte sur l'obscurité. De cette fissure sortait le vent géant. Le vent prit forme, un visage colossal, fait de nuages et de poussière, des yeux comme des orages, une bouche hurlante. Gluskabe planta son bâton dans le sol. « Frère vent, demande-t-il calmement, pourquoi fais-tu souffrir ceux qui marchent sous la terre-mère » Le vent géant rugit. Parce que je suis fort, parce que je peux, parce que personne ne me commande. Et le vent souffla si fort que les pierres roulèrent. Mais Gluskabe resta debout. Être fort n'est pas être sage. Gluskabe leva alors son bâton, frappa doucement le sol, et la terre répondit. Les pierres commencèrent à bouger. La grande fissure se resserra lentement. Le vent cria « J'étouffe !» Gluskabe répondit « Comme les humains étouffent sous ta lourdeur, sous ta fureur, sous ton vent dominant, écrasant tout. » Il ferma presque entièrement l'ouverture, ne laissant qu'un mince passage. Le vent diminua et le silence naquit. Puis, Gluskabe, le monde a besoin de toi, mais il a besoin d'un vent qui aide, pas un vent qui détruit. Il ouvrit légèrement la fissure. Tu souffleras doucement, parfois fort, pour rappeler ta puissance, mais jamais plus pour détruire. Et le vent géant accepta. Depuis ce jour, le vent murmure dans les feuilles. Il pousse les nuages, il accompagne les saisons. Les rivières coulent librement, les enfants jouent, les feux brûlent sans être éteints. Gluskabe regarda le monde en silence. Les anciens disent encore aujourd'hui, quand le vent se lève doucement, c'est qu'il se souvient de sa promesse. Quand il souffle fort, c'est qu'il se souvient de ce qu'il était et celui qui l'a appris, l'équilibre. Ainsi transmet la sagesse. La véritable force n'est pas de tout briser, mais de savoir quand s'arrêter.